Kê chắng ưn hê tảo cái là đây. Kê dịp à? Tảo lắm. Vậy kê chắng song gì, kê chắng song gì. Tảo hồ. Kê này, kê sang này đơ. Kê này không ai lắm. Kê này sang này khẩn thế đơ. Lăng mê cả lăng lái này. Lăng mê, mê ăn cú à. Mê cú ăn này. Mê lăng lái, lau lăng lái. Lau khi. Song vi. Tảo hồ. Tảo hồ, tảo chung. Tảo hồ, tảo máu. Nọc san cái lăng. Hồ lăng kính, sa căn tắc tả tai hôm. Hồ lăng kính, sa căn tắc tả tai hôm. Bánh tráng dê xay mốt dú. Mặt trời đứng tỏ bóng quê nó, đinh thanh nhắc tiếng hiệu chữ tín, đứng đồng mà đứng than ngày vàng tay hương con nam đặng than đồng mà gần sai đa. Tam thi ba nông văn vi quảng từ ngà thi thịt nông sư à, quảng từ hư tông hồng quảng sư nở bót đầu hoa quảng cứ bầu bót tan. Nông nông quảng sư tin giao nội quảng hư bót nở rơ cấm cứng nhẹ na giao tin quảng hư chư cứng nông. Nông nông quảng bốc sư lùng như đào à, quảng cương khảo như biếng, nông nông quảng sư lùng như biếng. Nông nông quảng cương tiên như bốc phục dương phong à, nông nông quảng sư tiên à như ba đầm đường nơ. Nông nông quảng minh sư tân bờ ban quảng cương tiên bang chi kịp quảng cương tiên à kín khâu khoản sai khâu lùng na. Kín pia khoản sai pia lùng nằm mà quảng mốc sư lùng như đào à, quảng cương tiên tân bắt lù kim cương à, lùng lùng tân quảng sư là nghe. Quảng cương tuyên đoàn đôi à, nông nông tim mèo khâu cười thắp tim hạc khâu cười thôn tim nho nốc khâu con nôn cười đục. Cốc xua thầy quan đê sa khâu chung phú tỉnh hương đê hương khâu chung bình tỉnh sa hà tỉnh sa cân nặng chao tàu quân mỏ ly quạt. Chao tàu quân ly hò tỉnh sa mơ cân tam vang đăm vươn cân ninh ngân cơ đăm. Đăm kê đăm con đăm con đăm lăng đăm tổ đăm tổ đăm ông đăm ba đăm tô sa tin hò ly quan đăm phu kê đinh nơ đăm lục đăm lùa đinh tơ. Tỉnh sa na khao lăng đăm tỉnh cương na căm lăng tông sa ơ lục đăm tổ cô bình thinh cư đinh hò. Ly quan na lục biộc tiêu nhi hà quang năng hiệt minh. Đây có pi du đừng dặn kinh du. Ban này nha, lục bao để kì lai pi. Thương để kì lai pi. Thương để tham tham. Kín hai à? Ừ, hai. Bên đây nhang mề này. Mề để 2001. Họ lăng, mề họ lăng. Họ lý. Tại kì? Tại F. Màn hia lăm tông cổ ly quan hà quang tăng tham minh nhà tham chi ba tham pi du đừng dặn. Họ ly quan. Mề lu tại F à? Cả quang năng nhiệt minh, nhị thịt phi pi du đừng dặn kinh du. Bên ông để cái này. Bàn ấy. Bàn hia lăm tông cổ ly quan hà quang năng nhị minh 63 pi du đừng dặn kinh du. Kinh lăm tông cổ hồ nông quan. Tại lăm này, có biết à? Tại hà, tại chi? Quang năng hà minh 67 pi du đừng dặn kinh du hợp đồng tăng gia mê lục. Hà chế pô lục hà nư hà tử hà tin thăng đinh 50 thăng tuổi đa qua hưng hoa đoàn đùi. Chông tuần na bươn 7 วัน 18 yat chua khắp đảy văn phước lược đảy văn đảy phúc sinh lòng ban diêu an lòng tôn. Thắp tưa nhà ngói tứ tâu nhà lô hổ hà nhà sang chín từng khân khai tông sao, ta pang khân hổ cao tông hàn, lê khân cái cầu yên, ta pang khân hùng phung cầu tài. Tiếp cầu phít cầu thái, tiếp cầu tai cầu tư cầu bằng, tiếp thân cầu thân đuổi thổ cầu thổ thăng ni na cầu thính bốn bình. Ra mưa quan sung quan ác. Cầu ngu sắc xa vong công vong công xa quan. Đầm tô đầm tông đầm xa mưa cặp đia cốc tây cai đại châu tây mô linh a linh tây phủ đi quan. Không ăn đi tàu hùa đi tàu nổ lên hàng quan đi. Mình nghe em chăng sau rồi nè. Nghe tên nhé. Hợp đồng lăng la mê. Thân nạ bổn tăn ngô tăn ngô biên hồ đi quan hồ lục. Tôn tết bẹc đinh tai hùng đinh hồ đi quan. Đăm tô đăm toa đăm mông đăm ba đăm tô xa thiện bổn thang hồ tăn hồ biên bi phủ bình ai khúc tô nảy quan cắp bi tai bình đông. Đăm chêng kinh tăn chương seng hương tăn ngư khuyên xa đa qua khuyên hương hoa đàn đôi. 33 nông văn vi tìm nhung. Bóng chỉ bao kiếm ngân nè. Bóng kiếm ngân khẩu cái này mà chỉ bao. Khuyên ta đa qua hưng hoa đàn đôi 30 nông văn tí tìm miêu 40 nông sơ lưng tìm mang. Nông nông tìm miêu na xa dạo điệp điệp đẹp mư điệp đa pên sông. Dạo sơ pên chiên năng pên văn, kiều kia thăm thắp vang cẩn tô miêu, cẩn nưng ơn cẩn tô mắc. Nhậu thăm cẩn bẹc hông mắc bẹc đa cẩn hăm đôi nông tí kim ba lăng bê bao. Tiền sai đôi thư bẹc tiêu tiền tiền, tiền hưng kia na mi tiền đầy đích. La vang kia na mi pík đảy bay hưng sinh tập pík kẻng bân xa, nọt kẻng xa bân nhang. Bà mẹ ơi, có ăn bún này không đọc phải ính xí. Bên cân quán tam giao nổi tu xê xê lung tu câu tiền xôi. Đôi tha đến vườn bióc nả nhà đôi hưng xôi đến vườn bà nả tăng hưng sinh chiến na đến cờ mình tăng câu tiền xôi đôi tha đến cờ dạo tam kênh. Tiền xôi đôi tha đến thôn nổi lao la những thôn qua lao lưng tiền xôi đôi tha đến vườn quê đa nhì đây. Liêu nì, kèn này. Mưn kinh kênh chôi mình có tỉa phăng na, những có tha phăng năn, tiền xôi đôi tha thăm cha này trưởng thành. Đôi hương xôi thăm pia bẹc chương cân có cậy hua pia những pia hi mưng nhột năm. Hương sinh chiến đến đến quan đạm đêm bình, tiền xôi đôi tha đến bò nói thể chính, đôi hương xôi đến đến đủ thể ăn, tiền xôi đôi tha đến bài cát ta tùm bòi. Đôi hương xôi đến bài soi tập đường, hương sinh thôi tin tư đinh hậu cái đường, tha mang tiền xôi đến đinh làng phục tô. Tiền xôi đôi tha đến quan tạm chùa anh, đôi hương xôi đến cửa đinh chùa đàn, tạm chùa cần mong anh, tạm linh cần mong mỏi. Kiêu kiê phủ lù vang khay tu quảy quan si nhủ mư cứ tin cho ba vọng khay tu ba vọng quan mư cứ ngân đôi hàng. Ba môn quan mư cứ vang đôi bên, tin ban đôi hương đến lăm thu cốc phung ơi, tin số đôi tha đến thu nọc qua rong. Tin ban đôi hương đến cứ chăng khóa vang, thứ nhất hương bài quỷ, thứ nhì xã bài ngang, thứ tam hương khẩu đầu, môn tôi khẩu đầu kinh gần. Kinh xa na khao lăng dăm, kinh hương na căm lăng tông, xa hương cốc lăm tông khổ, bên thánh thứ đinh khổ. Lia quan lục biốc thiêu nhi tôn nam hạ quang năng nhất minh. Đảy khốp pi du đường dăn kin chu ban sia lăm tông khổ ly quan hạ quang năng tam minh 33 pi du đường dăn kin chu ban kinh lăm tông khổ a ly quan. Lục biốc hạ quang năng nhất minh mây diên tăng cha đảy ca tăng kinh hợp đồng tăng gia đắp đạo cao niên chân tạo phù đề đi hi hổ. 24 pi du đường dăn kin chu ban kinh lăm tông khổ ly quan hạ quang năng nhì minh. 63 pi du đường dăn kin chu ban kinh lăm tông khổ a nông quan. 67 pi du đường dăn kin chu hợp đồng tăng gia mê lục kha trẻ cô lục kha nữ ha sư ha tin thẳng tin 50 thăng tui a đà quan. Hương hoa đàn đôi trong a tuần a bươn chết văn 11 nhất thập đầy văn phước được đầy văn đầy phúc sinh lòng đàn diêu an lòng tôn. Phúc sinh lòng đàn diêu an lòng tôn. Thập tứ nhà ngoại tứ tâu nhà lâu hầu hà nhà sang chín tường cất khai tông lao. Đa pang khân lâo cao tông ngàn lê khân cái cầu yên, đa pang khân lông cung cầu tài. Thiếp cầu vàng thiếp thân cầu thâm nôi thô cầu thổ thang yên cầu thinh bổn minh giả mưa quan sung quan ác ma hồng thêm ma ác cầu ngũ sắc giả cung hùng cung giả quan. Muôn khuyên xa đa qua khuyên hương hoa đàn đôi lục hiếu xin than thắp binh mã tin bằng mười thầy thăm luồng thang tin lê. Sinh điệt tòa các quan tin than tin na đuổi mây đồng tin than côi bầy đuổi thơ kinh mây na ta thơ tăng bầy. Na lây cưng tin tăng thiai lục môn kia tăng thiai na đảy năm môn sư tăng bầy na đan kiều đỉnh chu môi ca thiên gia. Kip chiên đôi hưng kia ma chảu na cai, đôi sa kia ma sai na khâu. Kip chiên đôi hưng kia ti khâu đôi quan, tin hưng chiu chức chúa nhặng quen, ta hô quan tuần chiu hưng thên thùng lai. Đôi hưng ta đa nghi lai cốc thông chư ngôi meng kim tàu đồng cai lưng ra cung lưng tàu tiếng đề này quắc nổ này năm sinh ra ba này một tàu từ không này nổ nơi năm tàu lông. Năm môn sinh đến phủ pháp lông năm tiên lông đinh môn pháp ca, năm môn sinh đến phủ pháp lông năm tiên lông đinh môn pháp pháo bao kiều sinh ngông thầy du quan đại thần. Phật Đà Lạt quốc pháp đinh hộ ba ba đồng thiên năng chủ thêm môn sinh đến các Phật quan kép đồng lên thầy quan. Sinh linh đức quan lâm Phật ba lông tên đại tướng vạ nhang quan đúc đổ đời quan tương sinh tương Phật ba nổ nơi đối đinh sinh điện tòa các quan tin than tin đuổi mây. Đồng tên than cội bầy đuổi thơ cạnh này na ta thơ tăng bầy na lây cưng a tin tăng piai lục môn kia tăng piai na đây. Năm môn sư tăng bầy na đang điều lệnh chư môi ca tiền ra. Năm môn. Hiệu lệnh chư môi ca tiền ra. Kip chiên hiệu tư tân. Công đồng thân ngài đại đồng tăng sư sinh thân mê đồng tương sinh thân thiện sư ca đồng bên tương vua cả vua ông. Sinh 30 nông a lu khuyên sinh 50 nặng tiên lụa mười. Môn sinh linh năng kim cúc cốc lăng pháp kế môn sinh đến các mẹ tô tử sinh pháp lâm tông cổ Phật Đà Lạt quốc pháp đinh hộ ba ba. Chính mưa các vị cốc say cai đại chô say hổ.